Eccoci. Ah, siamo in Finalmente. Ciao, oggi scusate per i minuti di ritardo, ma non sappiamo come cacchio si faceva questa cosa qua, Sta diretta. sta diretta. Io sapevo Quindi niente, aspetta, fai una cosa, Carmine, togli questo e metti sul dal vivo, quasi mi vivo. Era- Tu sei in mezzo molto. Ma quanti ci Oh. stanno? Allora, Vabbè, mo noi vediamo. siamo Vediamo, Dove vai siamo? su, vai Siamo su. qui. Ecco qua, ecco qua. Vabbè. Allora, leggiamo un po' i commenti, vediamo un po' Eccoci. che stanno dicendo. Mannaggia la colonna. Mannaggia la Cominciamo colonna, bene. mannaggia. Queste sono parole d'ordine di Carolina. Allora, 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 allora. vediamo un po'. Come andate, Eccolo. come andate? Sono contento che siamo Sono contento, arrivati sono finalmente. contento, ah, sono contento. Mannaggia Peppa Eccoci. Pig. Mo ci stanno finalmente. Allora, Ciao, ragazzi, ragazzi. benvenuti in questa Siamo- nuova diretta, questa Bravi. diretta praticamente che è normale, perché capito? Questa mi ritardo. Allora, ragazzi, questa è la prima diretta che facciamo da soli, no? È la prima. Sì, perché abbiamo fatto Allora, uno con perché abbiamo fatto Cerrone. uno con Fabrizio Cerrone, una con Con Salvatore Lichini. Salvatore Lichini e una con Raffaele Pazza, fatto, no? No, no, con chi no. Comunque non abbiamo fatto mai nessuno, quindi questa è la prima volta e quindi fateci un applauso. Bravo! Grazie, Quindi grazie, grazie. Basta, che stai. Che volevamo dirvi? Che volevamo dirvi? Che stanno dicendo questi? Salutami, Ma- salutami, saluta. Voglio essere Salutami. salutato tutti quanti. Allora, vi saluto a tutti, però vorresti dicere i nomi, quindi Allora, Pascal, c'è Filippo, Andrea, Andò, dici. Luigi, Emanuela, Luigi, ciao Luigi, ciao Manuela. Paco, Ciao, Paco. Passai, una Ciao, della ciao, una redana. Ci vede che non già. Ah, Fai saluto a tutti quanti. So, dici, Ragazzi, allora, che stanno dicendo? partite Saluto. con le domande, fate quello che volete. Fate qualche Siamo qua. domanda, che ne sa, ci tenete stu bello guaglione annanzi, Ciao, non tenete grazie. una domanda da fa. Ma pare strano, no? Su meglio. Su Salutami. meglio. Chi è? Paco, Paco Ruggiero. Ciao Paco Ruggiero, ciao Paco, ci sono O meglio. meglio, sono sempre Anche a me, meglio. Antonello Ciao Antonello Venditti. Ciao. e Mondello. Boh, è Venditti, è un frate. A te salutami, Carmine e ti Ma siete pazzi! Come? Allora, ragazzi, parliamo di qualcosa. Allora, Allora, vi anticipo qualcosa che sto scrivendo, che è qualcosa che voglio fare, qualcosa che devo qualcosa fare. che Allora, praticamente stiamo organizzando, prima di tutto, un raduno, però non sappiamo dove, quindi o Aversa o Giuliano. oppure Emanuela Napoli. Carina. Non lo sappiamo. Non vorrei farlo a Napoli perché lo sappiamo che tutti ci possono arrivare, però chi è bimbo, state zitto, chi è bimbo, No, chi è piccolo, a dare un bruco a chiama, mamma dice quanto manda, ciao da Carolina! E no, allora non va bene. Ecco. Comunque Quindi magari ho pensato di fare spettacolo più raduno, magari ad Aversa, a Giuliana, a Mudrauna, a Fraula, a tutte parti. Però ci serve un permesso, il Aspetta, permesso ma- del comune. È un po' complicata sta cosa, capito? Comunque, Quindi questo è, questo è. comunque Emanuela Piano piano Carina facciamo. prima ha scritto ci rudiamo, pure io ti amo, poi Allora, vedi Ma- solo i commenti fissi? no, e Paco Sempre lo stesso. uno mi ha detto qua da cosa. Ma chi te pensi? Pango, pango, Ah, però leggi. altri Ciro, commenti quando su tieni a Paolo papà? sta- Quando anni tieni a Ma papà? rimangono euro. Allora, No, i no, soldi sapete, Ah. Ah, quanti anni hai? tengo 18 anni. Due, Allora, Ciro sembra un ragazzo, diciamo, che ha sembra. la sindrome della scemologia, però No, comunque... perché mi ha dato così male, No, no, la diretta. non ti tratto male. Non Cioè, ne c'è una avevo. verità, no, a 16 anni, a 16 anni l'ha fatto, l'ha fatto, quando hai fatto? 19 luglio. Non ti Allora, accorto appena migliaia. fate poco già che non si vede un marito. Ma tu ti sdrai, no? Vieni Vieni, mannaggia la miseria. Sì, non ve ne siete accorto, sta pure Pino Miglio con noi. E niente, suo marito di Carolina. Comunque, comunque. Allora, a parte il raduno che vorrei organizzare e tutto, sto scrivendo un nuovo litigio rap. Perché? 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 Ma quando noi siamo? Ma faccio lo Oh, già siamo oltre 100. La faccia del Grandi, grandi, pisellino. grandi. Comunque, sto organizzando un nuovo. Sto organizzando, sto scrivendo un nuovo litigio rap che parla di Carolina e della sua vicina del nord. Perché, come avete visto, te ne vicina che è Ro Nord, che si è venuta a fare una settimana qua, Nordista. è nordista, è polentone. Quindi sto scrivendo questo litigio rap che a breve vedrete. Vediamo che ci scrivere, ma organizza lo faccio. Mo facciamo, mo facciamo. Poi che vi dovevo dire, che vi volevo dire, che vi dica, non fa niente. Senti, c'è sta gente che ci vuole aiutare con comune, eh? Con Comune. vecchio comune. Ovvero, Guarda. ah, faccio l'usa sì. Chi È sta buono stesso? sto Antonello Mondelli ci va bene. Pure. Leggilo poi i commenti, fammi vedere che Allora. sta spazio in mezzo. Vincenzo dice venite a Castellammare. Stiamo a Castellammare tutti i giorni. A Castellammare tutti i giorni Tutti i perché facciamo feste, comunione, battesimo, divorzio, tutte cose. A Castellammare facciamo I funerali, tutto, specialmente. Pure, pure, pure. Pure i divorzi perché però ci prendiamo di più, 1500 perché chi sparta la media parte si sa. Si sa. Giustamente. Senti, Paco Questo. Ruggiero sapete sempre dove resti mai YouTube. Paco Ruggiero, no Paco, Paco, non abbandonerei mai YouTube perché? Perché? Prima di tutto perché mi piace fare video, quindi è una mia passione, quindi non l'abbandonerei E quindi? mai. E quindi? E no, non l'abbandonerei mai perché comunque poi dopo voi che fine facete? Cioè, che fate dopo voi senza Carolina? Senza Carolina. Che combinate dopo voi? E non si può, quindi non... No, non può. No. Non può. Che dite? Ah, Che allora, dite? qui chiedono ancora saluti. Gente che ci va Avellino. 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 Avellino! Avellino, no. Avellino, se ci chiamate, Se noi ci veniamo ad chiamate, noi Avellino. veniamo, quello è il problema. Veni. Il numero è sempre Senza quello là sulla pagina, Sempre. sempre lo stesso. Quindi se dovete fare qualche festicciola, qualche compleanno, qualche cosa, Carolina, viene, is, viene, viene Carolina, viene marito e viene pure stu coso tutto. Oh, vabbè, Ciru. no. Su creature, ah, Ciru, ci lo qua non commenta, leggete il mio. Carmine sei un grande, mo leggi un nome per piacere. E gli, E chi sto qua, eh? Leggi Luca, leggi. te shit al B. Al B, te shit. Te shit da culo, se Luca Te shit al B. Te sweet al B. The Ma sweet. che- Guarda, dai, sweet. Guarda, come Ah, sacci? Alvin. Albino. Non vai, comunque ti Uè, saluto parla anche che io. moro si abbandona YouTube. Moro. Ah, te moro. E prima fa pure un funerale. Buono, buono. Comunque, Avellina can fly. Ah, te buono. comunque, Avellina. ragazzi, fateci qualche ma quanti noi siamo? Ah, ci lo Ah. faccio. Che rende quattro. È senza niente ancora, eh. Però tutti mi piace. No, sì, sì. Credo che a Roffa, se è vero, non lo so. Io vedo qua. Comunque, cosa. Un cosa marone vi ti posso chiami. dire? Manuela. Cosa vi posso dire di bello? Allora, ragazzi, ragazzi, Tra poco gioca la Juve. tra poco gioca la Juve e qua ci sono. Forza Juve! Sono circondato da Juventini. E quindi. Perciò oggi fatta cominciamo la via. diretta prima. Tata zitto, fammi parlare. No, ma ne mi hanno fatta vedere. Perciò ho fatto la diretta di mezz'ora prima, perché comunque se viene Juventini, alle 6 comincia la Juve e chi si casa andava la partita. Certo. E quindi, e quindi, E quindi, questo. e quindi Ciru, Che fa... dite, che dite? Ciru. conosci a Martina Piccù? Sì. Sì. A Sì, Rosso. la conosco Piccu, a Martina Piccu, Piccu. non di persona, cioè io pensavo che essa mi sapeva a me, perché comunque mi è di Milano, se non sbaglio. E niente, una volta gli commentai uno stato e niente, però là dicette che mi sapeva. Ma, Senti. dicette, "Ah, ce lo qua, ci mi sanno." Sirius Black sta insistendo, mi saluti per favore. Ciao Ah, Sirius ci mettiamo Black, un bacio Magari pronto a umano, seccoso Black. in pronto. Black, cioè, zitto qua. Ah, io comunque a roba Forza Juve grandi. Ma Sweet chi è yes. sta Ci vuole si una chiavaca. Chi ha detto? Forza Si una chiavaca perché Ah, dice è Juve. asciuta la domanda, Diamond che là. Ah, Ah, non l'ha letto. Aspetta, cari, Ciru, ma di Juve si una chiave. Ah, questa è. Ah, Sì, eh, cioè, un po' che una chiave che ci si. Oh, ma perché sono Ma una pure se chiave? non fossi Juventini, si sembra una chiave. Ma perché mi ha spiegato perché? Non so, hai Minuto visto di che... silenzio. No, Perché sta cosa? perché Ah, oi, fa 16, io da ora leggerò solo i commenti di Sweet 28 Cazzo. e Juventini. Sapevo. Eh. Sapevo che. Comunque, ragazzi, che vi posso dire di nuovo a livello di Carolina? Non lo so. Emanuele tengo ancora in canna, sta giocando. Oh. Faccio una mano, fai qualcosa. Comunque, a No. Juve è piaciuta l'imitazione di Tonino 1? Ma scrivetelo, scrivetelo. Facetemi sapere se vi è piaciuta. Ah, È appassionato. Ah, no, ciao, Ma è- ci stiamo meando. Era bello e ci potete proprio mettere Ah, Film. film. po' Oh, patate. era bello, ci potete mettere la film. Metterci proprio la film. Prossimo video nord e sud. Allora, il prossimo video, nord e sud non lo so, però come vi ho detto sto scrivendo questo prodigio rap, che quindi è molto che cazzo, e sta una frase che dice così, fammi se me la ricordo. Un dragone. State zitto. Aspetta. Ma dragone sembra, ma- State zitto. Ma hai visto? Cafoni, terroni, cafoni, terroni, ignoranti e terroni. Intanto per fare un bagno venite a Montreux, una cosa del genere, mi ricordo anche perché l'ho scritta e poi sta Scrive ancora cose là. e non si ricorda. Non me le ricordo, capito? E Ah. poi? Ah, Poi- ti mostri che le Tonino 1. Cioè, Ci dà la verità, voglio, ci dà la verità. A tabab, che fa schifo. È in tengo però. Più brutto di me. Ragazzi, ma una sigaretta si può avere? Elettronico ci sta. Sta passando nei commenti. Voglio, datemi una sigaretta. ah. Mamma fa la sarta e gli vuole fare un nuovo vestito. TVB. Ah, Quando regalo vestito. Ci stanno problemi, mi serve una tua vestito. Perché quello che tengo se Non un va. po', un po' si è consumato, un po' si è scagnato, si sta Ma- scassando. ma perché e cancio di quindi- Poi Carolina è ingrassata. Ci serve più Carolina è un larga. po' ingrassato, quindi ci serve un po' più Sta largo. facendo i zizi. Sta Ah. crescendo un po' gratis, date capo. Ma quando ci cresce a Carolina Zizzi? Tanto sì. Oh. Tu quando eri pezzolino, perché non tu la tizia Carolina? Guai, che mai il pellecchio. Carmine, No, i tuoi non è youtubers allo stesso preferiti? tempo, capito? Non è 30 secondi di ritardo. C'è un po' di... sì. Allora, Chiedono quali sono i tuoi youtubers preferiti. allora, i miei youtuber preferiti sono allora, preferiti preferiti. No, Vabbè, preferiti. mi piacciono i The Jackal, mo non so se siate già definiti youtuber, perché comunque fanno sempre video e poi sono bravi, cioè sono alla fine del mondo. I The Jackal, Leonardo De Carli, Frank Matano mi piace, mi piaceva perché però mo sta facendo stronzate, Carrefour, là, cioè, sei due congelatori, tutto stronzate. Di scaffale. Essere ci serve che è andare alla gazzetta. Comunque, però mi piace perché è molto simpatico. Di sciù. Ci salutiamo. I The Show pure sono bravi. Mi fai emozionare, baby. Non ti emozio- chi è? Te- Oh, caccia chi sto, no? No, uno con una capata in faccia, no? Ti preoccupare che dopo prima, no, ospite. Allora, allora, allora. Che ore sono, ragazzi? Che ore sono? Allora, sono le 17:15. Ma quanti ne siamo? Siamo a 109, Oh, 109 oh, oh, spettatori. oh, alla faccia del pisallino. Sta 100 euro, cammina, piglio, piglio, cammina. Sta 100 euro, hai capito? Non Ah, te sta lo 100. regalava, trovando 100 euro. Ma Oh, che vestito. cosa, vestito? Ah, Ah, ma noi i vestiti ne dobbiamo massaggio, tutta la No, madre. no, Anche ma- Antimo, Antimo Marrone. vedi. Noi teniamo Ciao, Antimo. Ciao, Antimo. Ciao, Antimo. Sta a fianco, però aspetta a commentare. Eh, Comunque no, c'erano molti di vestiti, cioè, non è pa' molti sta crenando, ma... non è pa' 100 euro, cioè uno con 100 euro mica si accatta su un vestito. No, paga l'MD. Cosa scegli tra tette e culo? Cosa scegli? Io, personalmente, Tra tette e culo, quale te? Tette, tette e culo, eh, sai allora, lei? tette e culo, da tette e culo scelgo. Io scelgo lui. Allora, all'inizio guardo il culo, poi la No, roba ma fa un po' sei zitti, però se intanto culo e te ne zitto buono zitto. No, no, invece non va buono. Tanto zitto. Ti piacciono i cattivissimi me? I Due, gattini, due. i gattinissimi. Cattivissimi. Ah, i Di cose gialle per Cirillo Le che cose lente capite. tanto. Ah, Delle cose. sì, sono molto che cazzi. Pure se non ce l'hanno mai visto. Sono molto che cazzi. Ci non emozionato, più emozionati te. Allora, poi, comunque, ragazzi, fatemi qualche domanda. Ragazzi, Ditemi domande. Qualcosa, Qualche qualcosa- domanda a me, ah, Qualcosa che volete sapere. Capite? Dato che comunque su Facebook spacco su telefono. Crispi, no, è, No, è privato, numero privato. Allora, dato che Non comunque su chiamarlo privato, è Facebook, su Facebook, se mi contattate in tanti, non riesco a rispondervi e quindi non andiamo molto bene. Dato che ci troviamo qui e siamo in diretta, fatemi qualunque domanda e io vi rispondo. A poi! A poi! Quindi, che dicono Amine? Chi si sta continuando a fare sponsorizzazione a mamma? Ti Fa fa tutto parrucche, per- scarpa, rit. E ma 100 euro. 100 euro. Scende perché mi fanno, non ci capite. La parrucca, vestiti e scarpa. E pure la borsa. Però mi da fare pure i calzettini a me perché tengo tutto bucato. E non sta pazziando. Sto facendo Non sto pubblicità, pazziando. coppa, coppa, fatto tu vestito, 100 euro. hai capito? Allora, fa pure la borsa. Sin da borsa fa tu 100 euro che ce l'hai. Allora, facciamo così. Io, io tronco 100 euro, mi accatta la vestaglia, mi piglia la parrucca, mi dai la borsa, E i calzettini a e poi mi Ciruzzo. dai la 100 euro e me la metti in tavola, perché sennò me la piglia fatto 100 euro. Pino, Pino! Vuoi dire qualcosa? Anit Pino è molto attivo in questo video. Ti voglio No, sentire. io ascolto. Lui è capito? un tipo Io che sono un ascolta. tipo- Lui è un ascoltatore. io sono Pensi un ascoltatore. Carmine, quanti anni hai? Allora, io tengo. Tengo... Ah, io mi ricordo, c'è la carta d'identità, mi ricordo. Aspetta, vi, Ambez. Guagliù, tengo, sono nato nel 94, quindi faccio due punti. Tengo 21 anni. 21 anni, aiuto, 21 anni sono 21 anni, mannaggia, c'è passato. E vince malamente, voglio. 21 anni, 21 anni. Stai No, invecchiando, stai 2 invecchiando. 1. Carolina invece quanti anni ha? Carolina tiene a turni 44 anni. Da quattro anni. 54 Ah, bello anni, lì. ah, bello requagione, a me malicano. Che schifo. Che Oh, mi hanno oh. chiesto un freestyle improvvisato Un subito. freestyle, voglio, inizia a fare freestyle, ma chiamato a traffico di merda, non hai capito? Oh, un vent'anno. Senti, faccio rap a diretta in coppa a YouTube, chi se si sente male perciò ci metto il tubo. Perché poco tu? Tanto zitto, Eh, ti mando no. all'aria, metto il tubo, no, tanto Stai zitto. improvvisando. Non so bravo con freestyle. No, faccio cazzo, mi sto affogando. Che sta prima diretta che facciamo tutto insieme. Stiamo in da stanzetta, sta pure Luchetto. E mo datemi un bacetto. ehi. Sempre bacetto, sempre bacetto. Comunque, aspetta, fammi, facciamo le risultati, fammi mettere una base, una cosa. Vai, la faccio la bocca. Allora, fammi pensare poco. Allora, senti che ti sta ammassettata in terra, la roba mi piglia pure in terra, roba in terra, Lo faccia la mangiamo. sorpresa, e roba piglia la borsa di soldi per comprare la spesa. Ah, ah, stiamo a posto. Questo insomma, basta, voglio Aspetta, allora, metti- Sempre. Sempre alle- Scusa, zia Teresa. Zi Teresa, zi Matti, zi Teresa. Carmine, Che dicono? Ti vuole il baffo. Babbo. No, Telefonate però in devi diretta. devi fare. Ah. Allora? Dice. Ma. Sto a fare diretta in coppa YouTube, non mi riempite di sasiccio. Spiegaci come deve fare per vedermi. Allora, Uè, Ciruzzo è simpatico, clicca però un po' voglio. link. Vabbè, Ciruzzo, Ciruzzo, allora, ragazzi, Ciruzzo come è Dai, fatto? clicca un po' link Ciruzzo, che mi che ti scrive chiama? la pagina. Stop, stop, tutto cosa. Allora, ragazzi, Oh! Due commenti, Ciruzzo, eh, Ciruzzo è un Ok. ragazzo molto simpatico, È roba buona. giocherellone. clicca là, due commenti sta. Due commenti. Bellina. Dici, bellina, anzi, Due commenti boh. che le hai scritti. aspetta, zappa al telefono. Ah, sentiamo la telefonata. Ah, vuole sapere come fare, capito? Ma in stanno coppa YouTube, contattando pure a me. Facebook, eh. Come fare? Coppa YouTube direttamente? Vai in coppa Facebook, Beh, sta o vanno scritto là, direttamente vai, su YouTube, clicca in coppa oppure- commenti e vai Perché vedi, anche a me pure- stanno dicendo che non riescono a scrivere. Buonasera. Buonasera. Allora, Allora, Ciru, aspetta un attimo, voglio. o vanno su YouTube oppure vanno nel primo commento, commentano là. no, nel primo commento del link che ho fatto su Facebook. Sì. Lo- Allora, per seguire la diretta c'è il, Allora. c'è il mo- link però secondo me stanno seguendo, tu stai dicendo, quindi... e per i commenti Fanno. su YouTube. Perfetto, no, perché mi stai Senti, chiedendo? spegni il cellulare per favore, Allora. che spazi, ma spazi, Ah. Strudel, strudel. Come Spegni. su Samsung. Tieni premuto, spegni, Perfetto. ok, tutto a posto. Allora, Si sa, ragazzi, non mi piace sempre. leggi un po' di commenti perché si stanno prendendo la collera. Allora, mi chiedevano perché non fai il raduno a dove, dove, dove? A Via Duma, a Napoli. Kill, A Napoli. kill. Ragazzi, di raduni ne ho fatti due a Napoli, a Piazza del Plebiscito. Una volta con Antonio Pagano e una volta con Raffaello Antonio. Paz, i Fiesta Loca, non mi ricordo chi. Cerrone. Cerrone, comunque Sì. l'ho fatto, ragazzi. Per ora vorrei fare un qualcosa di diverso, come ho già detto. Spettacolo più raduno, lo spettacolo di Carolina che dura circa 45 minuti, più un raduno. Quindi facciamo uno spettacolo e poi dopo ci facciamo foto, parliamo insieme. Però ovviamente se io vado a fare versa, ci serve sempre il permesso del comune, per niente se bloccano le strade, non è che chissà, non è che chissà quanta gente viene, però comunque serve un posto ampio dove ci possiamo mettere. Se no devo fare solo un raduno in mezzo a una piazza. Però comunque lo spettacolo non lo posso fare perché mi andrà a presa la corrente. Altri commenti. Non c'erano. Che hanno detto? Che hanno detto? Allora, raduno ad Aversa, vabbè. Ad Aversa sì, lo devo. Tu chi t'ha fatto i capelli? Mi ha fatto un barbiere. No, veramente, ha fatto Carmine. No, l'ha mi ha chiamato. fatto, m'ha fatto Carminillo, però Sì, sono sì. bellino, Luca, Ricciardo. chi ti fa sempre i capelli, Luca? Carm. Però mo mi ha fatto che io, lui Senti, stava qua, io stavo qua. Ah, Posso sì. fare le posso fare io. Ciruzzo si roba boh. Roba broda. Ah, su. Ah, Voglio un Oh, po' non niente, so. un attimo a bere, 2 secondi, subito vengo. Stai a ragazzi. bere? Lo manda in giro pubblico. 2 secondi. Qua ti subito lasciamo vengo. con Ciruzzo. Allora, Carolina, spazio in muovo. vai giù. Ma mo si chiama sta Carolina, siete contenti o no? Scriviti, ah, vedi, piano poco. ah. Ma che stai dicendo? Mo, Ah, mo, si vai giù. chiama Carolina, Allora, sono contento di No, sti qua. allora, dobbiamo dire una cosa. Carmine aiuta a bere, però sta arrivando un ospite a sorpresa molto particolare. Ce l'hanno dice perché non sapete nemmeno voi. È una sorpresa per tutti quanti, pure per voi. Sì, È una sorpresa. Sta arrivando un ospite Ah, sì, molto sì, particolare. ci capito. Aiù, non facite incazzare chi sto ospite perché non si sopporta. Ci Voi capito. dico andate piano con le domande perché si incazza. Ok, che bevi? Vodka, vodka liscia, liscia. Uè, uè, Vodka, non lo so. Ah, Comunque sta arrivando. Mi stanno chiamando. Qualcuno sta chiedendo perché ha cominciato a fare video e l'ha spiegato un sacco di volte. Però Per piacimento, mo per arriva. passione, per... Karma, karma. Guardate a cavolo. Che è arrivato la giù. Ma basta, ma sono Guarda. buono tre. Karma, karma. Ciao, ma. Sì, tutto Ah, a sì. posto, tutto a Ah, posto. uè, ma però, ah, cominciamo. Sì, ma non so, sì, ma che spazio, Da sì, sta ma- buttando. Ma sembra ma... Tu Oh. fatto zitto, fai solo figure in mezzo. Ah. Oh. Ma me ne manco proprio. Mo viene Ma sì, terminato. Ha chiappato tanta vacca in cacchio di vita, night, mai niente, mo se la Mo mai. se la Ma che è perché non sta in diretta, se Ah. no sbaglio. Anzi, rischio. Uè, ma perché perché cassa i guaglioni, no? Stanno dicendo sta gente di spazio. Ah, Comunque, sì, Carolina, buonasera, sono contento che sei venuto, Carolina. buonasera ragazzi, buonasera, mi fa piacere che siete, quando siete 100 e qualcosa, siete 100 e qualcosa di gente che siete venuti a vedere a me e a chi là tu scansa fatto e quindi buonasera. Stai facendo un Buonasera. video? Stai facendo No. video? Bravo, guarda, cara. bravo. Ma che sai, sputo un bacio, No, è Valentino. Valenti, ti Tutto. spezzi la coppa nochettina. Ah. Allora, Stai facendo un video? Bravo. Ecco, cioè, Ma insiste t'avo- Valentina, insiste Valentina. Valenti, Ah. tu dico bello chiaro e tondo, se Napoli ci fa, mi chiama una Eh, vada vada brutta. Carolina, ti hanno chiamato gente spaccina. Ma chi, fammi capire. No. Antonello Mondello. Sembisse. Montella. Schiattano, ma schiattano. Senta Antonello, ma che ma fa? Fammi capire. Ma adesso ti orecchie me le sta mangiando? Che schifo. Tanto zitto, è una cosa... Ah. Stai dicendo che puzza, Carolì. Ah, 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 Sì, ah, ma sinceramente parlando, vedi si puzza. Mamma. Ma se lo puzzi, se lo... Wow, ma vedi che hanno morto. Tu merda, tu sei merda, come ti permetti? Sei, io uso dove? Dove? Dov'è? A Mette- dove? No, adesso ando magazzino. Dove che è? Dove? Che lo bagno schiuma dove? Pure il deodorante. No, oggi come Deodorante dove? Dove? Il deodorante dove? Però ogni volta non lo trovo e dico dov'è? Dov'è? E mi metto mai. Uè, ma Che stanno dicendo sta gente? Ah, tu semplicemente noi in Europron facciamo mangiare Ciruzzi. Hanno capito che mangia Grazie. stai, bravi! Ah, io faccio la colletta, che chi non posso mangiare, cioè un piatto non c'è basta, che poi chi stava bisogno di primo piatto, di secondo, di poche frutta, poche... Hai capito? è una E voglio. lo- È tutto a posto. O dolce, un gelato, ha bisogno di poche tutte cose, tu, su creatura, se no non si manda in letto. Carolina, di che parte di Milano sei? Perché hanno detto che sia Milano? E casa Pasillo. Io sono... Hai si casa Pasillo. Io sono Oh. di Milano, vengo da Milano perché qua là, qui, qui, là, non mi trovo bene. Wow, uè, quindi- ma ti stanno un po' offendendo, Pietro, Pietro, puzza. puzzi. Questa gente fa solo rap violento. Mettono poco... A base. Mi faccio Dammi male. due sta- minuti, Io, io, io. Ah. Mi faccio male, eh. Uè, ma ti posso difendere un po'? Tanto zitto. No? Datemi un cappello per rap. Ah, ho capito. Voi datemi un cappello per rap. Metti di lente, ti. Che bello. Mi faccio male. E trovato cappello? No, sta ancora. Ne trovato? No, mi chiamo Vario, mi metto a letto. Lo fa tutto quanto. Su, su, No. su, Alla finale. O finale. su regisino. Che bello. Ah. Ma faccio male. Quanti lenti ti messo? Tanto zitto, non mi buono. mi. Allora ci ho capito. Ah. Metta la base. Fatti mucciare. Ah. Ah. Yeah. Ah ah. Senta, senta. Ah ah, oh, oh. Io Yo, yo. frate, ma Peppe, senta. Prima scopetta. E Luchetto. Tiene la faccia e zoccolo, tu riesci viso d'Angela. A me questo caschetto mi pare Nino D'Angela. Nira, Vanessa, Palacchia africana. Ti è buttata tutto quanto in coppa chilo di pane. Un fa signorinella, a coppa baccone. Ma lo sappiamo tutto quanto che si una zuccolona. Esce da tiggia per tutto il quartiere. Questo trucco in faccia che l'ha pittato carrozziere. Ne buttando con la rotta, quando c'è San Avvocato. Si non muove, ti fa impressa, che ti faccio una paliata. Questo vostro locco non è, se crede principessa. Ne capite che sta buono solamente in coppa cessa. Cosa sto chi ne pila, quando allo c'era la latrina, scade cessa fino a fine, mezza secchia e babuino. Scin, va presso scin, che ti faccio mazzo tanto, quando femmine e spaccini. Oh, Ah. Esatto, per fortuna. e mi va sfugotto, ne perché oh, interessante. Arò. E va a mattino più. Ah, Carolina, Ah. sei troppo fotta. Ah, so, so, sono troppo vaga la palestra, sono troppo forte. Hai su gas. Sì, un gas. Nato, nato sotto il commento ha scritto su grasso, che sono Oh, grasso. gas. Ma ma no, no, è che sta, esiste pure la gente va bene, esiste la gente spacci. Ma capito che Marino, non è Marino, Visto che Marino, so? come si visse come si dice? Kite Gigi. Marino. Hai Kite Marino. Oh, oh. Oh, yeah. Allora, Allora, Carolino. in diretta non ne picchi, regni parole, ma non ne picchi. Poi quando finisce la diretta, io stupido malamente, hai capito? Perché non Ah. ci può mettere a figura in merda. Boh. Carolina, fa il tuo baffetto. Sì, bella, allora. Ma sul baffetto, Ma non è un baffo questo, cioè, che se è proprio una barba. non è un baffo questo, sui, sui pila. Ah, peluri, pochi peluri. Oh, Poi eh, oh, ma ma fa però. sera, non si vede, ma anche ah, mamma che sti qua, mi fanno buttare Guarda, pochi, vero. pochi, tanto zitta, tu nati, sei geloso, sei geloso che nati, È geloso, è mamma tu danno le pile, tu ne tieni. Ma che scuola, figura di merda. Mamma mia, ne viene di guarda. Tanto zitto. Oggi io perché me la faccio? Guarda come è peluso. Oggi io perché me la faccio a base? Io se Ma si che tu sanno, manco un Eh, pilo in bacio. Mi vieni che sono femmine e tengo i pili, sono fieri di nei pili in bocca, ma c'è in cane. E che poi, dice pochi commenti, sta gente spaccia, ma che dici, eh? Ah, vuole sentire il rap per la maestra, ma maestra non ci stiamo. Eh. Il rap per me, come tu faccio a sentire, mo ricordo manca, frate, che sono Ma chi hai? ricordo Uram facetto una... Facci ricordo- dici leggere un nome a due. Chi ha detto? Chi ha detto? Chi l'ha detto? Mo troviamo, se ne è fiuto. Andare, ah. E se ne è chiuso. Lascia stare. ah. Ah, allora. Ah, Vediamo un bar. Non le Ma mangiare, mangiare, non che recita un teppola. Tieni. Un teppola. Carolina, Non ce l'hai più il tuo profilo Facebook, Carolina. Allora, praticamente, mo vi spiego tutta la vicenda. Mi sono creato un profilo Facebook. Ma parla napolitano. eh. Tanto zitto, questo non mi capisce, ma ho creato un profilo Facebook. Praticamente, dopo aver creato e accettato tutta la gente di Spazzima che mi aggiungeva, mi hanno bloccato il profilo, però ho detto vabbè, ho capito, mi hanno creato un altro profilo. E niente, mi ha aggiunto un'altra gente di Spazzima, ho accettato il tempo di accettare a tutti quanti, ho fatto stato, e che è stato? Mi hanno bloccato il profilo. Ho detto va bene, la seconda volta la terza faccio un'altra volta. Poi ho fatto un altro profilo, mi ha aggiunto la gente di Spazzima. Gli faccio stato, che è stato, che è stato, è stato, mo cacchio l'ha morto, mi hanno bloccato il profilo, ma non è possibile, ne! Ah! Ah. Se ti scasso, cazzo, non ti faccio! Ma- Senti, qua sta gente che Ah, hanno detto che si fa a Ciluzzo tranne 50 euro. E manate la conta. È normale, se no te lo vado a tutto stupido, ma la conta in casa. È giusto. Ah, E che faccio? ma poi un poco pena, ma non vi faccio. Caroli, perché non hai le tette? Allora, io dalla nascita, no? Praticamente io tenevo il tizio talmente rosso, troppo rosso, quando prima che nasceva. Allora, passare in da... Arrivassimo tutto quanto, no? la porta. Passare Ah. passare tutto quanto, rinda a brioche. La porta. Io tenevo il tizio troppo rosso, già piccolino. Allora che faccio? Ti metteranno lui il tizio per mi faccio, se no non nascevo. Eh. Ah, Mo però mi faccio così, il soldo, io mi faccio il tizio fin de... E come? faccio Dove il pagare. zizzo fi? E che già fa il zizzo fi? Te zucca. Guarda, vuoi mettere facci quando ero piccolino, poi. Perché tu zucca un suricone. E che fa? No, non mai, ti dà già sempre a mangiare La roba Mm. naturale. la roba naturale, in tasca del Guarda com'è ruga. cresciuto E come è bello. In tasca del ruga. Ah, perché è bello, continuare. Ah, io che si mangia che sono Ah. che croccantine, capito o no? Chi le può fare? No, viene di gricina. Costano più poco. Bravo, si sparagna, Ci capisco. gricina, la roba e la metti cose. Cose, cose, Senti, cose. qui ancora tutti che vogliono essere salutati. Mi mancate tanto. Vi saluto a Manca. tutti quanti, ragazzi. Che Ma è saluto- sciacca, no, che è sciscio, sciscio. Sì, Oh, mi ridacci su camia, zai, camia, che non voglio mai droga, eh. Ti hanno offerto la focaccia, oh. Carolina, La tu non- focaccia. tu non vicino euro si Che è fa. la focaccia? La focaccia, Mamma non so, praticamente. mamma, che una... La pratica, non so se la focaccia, sono una grande cuoca. Sì, La Sì. cuoca. vicino a cucinare noi quando Ma fanno mangiamo. poco sesso, Ma sì. tu Ah, piace. sì, l'ultima volta che ci mangiato tu te. I gel, Tu Faceva proprio come Io cucina? ti sta proprio Ah, zitto perché chiaro. tengo ancora lo stomaco malato che la volta mi ho in la macchina. Guarda appunto la macchina e poi parlo. Ah, Ti voglio pure in Germania, Caroli. Chiamatemi. Chiamatemi prendo. Non sta buono, lo! Tatta zitto, te forte, tatta, stiamo a fare dire. fatica. Ma pare domenica di posto. È sempre neuro, ne ricci. Sì, la domenica. Se manca la domenica fa festa, non sa passare Ma niente. ti porti solo da casa. Ma che mi ha dato? Si Oh. gioca in da macchinetta. La macchina è trucca. mamma mi difende. Voglio, ma che lo so? Sono le 5:30. Mamma. Cinque e Poi, mezza, ma- no, no, stiamo- che- Vuoi difendere? Sentite, ma Uno che non una sigara? Ah, dimmi no! Andy, Allora, che si quando dico una cosa è ordine. vai, pure appiccicato. Ma hanno appicciato pure, sono fatto ritirare, a me mi ritirare la coppa di là, eh. Perché sembra un mancante a così. Uè, ma, Vuoi- che mi stanno offendendo? Chi è? T'hanno Chi è? chiesto. Un atto fa schifo. A me. Hanno detto pure che l'hai fatto. Allora ti hai riconosciuto. Dai, che fa schifo. Ma tu hai ragione, sì, hai ragione. No, uè, ma però... oh. La macchina è ridere, fisso, lo spiro. No, un coppo telefono! Zitto, zitto. Questo è scemo. Comunque, ragazzi, O sconto un coppo vestito. 50 volevo scontare, ma chi mi ha chiamato? Hai senti, che tu non regalo vestito. Eh. Hai 100 euro ti danno Però... vestito, la parrucca non c'è bisogno, balla. C'è niente che gira con capo. No. Troppo spazio ma bello. No, cara, Ah, che cosa? commenti vanno in ritardo. No, sì, un Qualcuno po' sì, qualcuno no. I commenti sono un po' in ritardo. Ecco, poi... Ah, qua ce l'avevano con Ciruzzo quando fa l'altro. Sì, dimmi, ma ti vuoi fumare, qua? A fumare, tu. Vabbè, fa Addirittura i Ma fanno grillette. fumare una sigara. Cioè, io e cazzo, no, così fumano loro. Ah, Carolina, vieni a San Marcellino, che è vicino a Versa, non è a Versa, si chiama San Marcellino. Ma Ma è tutto fatto. Ah, però si faccio proprio una versa, via da venire, perché se no sono ammazzata la città. Però preparate pane e vino. Voglio A questa San Marcellino. Ma chi si fa? Fa solo figure e merda. Oh, guardi che Cioè, parla. Faccio chiamare- Allora, sì, la vita sta chiave, la vita sta chiave, la chiave in faccia! Ah, perché poi E falla in seria! Ah. Io sono pado. E so ciò me te, oh! Ah, ti buono figlio, tu tieni la babba, però che sta di palla! Ah, eh! Sta di palla! Quando allora? Tanto sei venuta a fare Ma ma già perché la sigaretta che non stai Perché ci hanno bloccato? Perché ci hanno È bloccato? normale perché a noi la linea fa schifo, Fa eh. schifo. Che fa? Ah, Fa schifo. eh. Schifa, si Allora- dice, è femminile. Allora ragazzi, oh, giusto Emanuele se l'ha mandata e tenuto ci mette i commenti su. Allora, Ma chi è Manuela, Emanuele? Manuela, ma chi è? Emanuela. Aspetta. Manuela, allora, ma, Emanuele Carina, se Manuela- c'è Carina. Manuela, ma, ma sapessi cazzo, ma se ti rimane fa, Manuela, che ti, ti malanci con manda tu, fammi capire. Ciru! Andiamo, bella, Manuela, cerca un po' di essere, Educato. che, no, che li là che si fa, cioè, che li là che tra, che li là che invadente. Ah? Non ne va un termine. Ciru! Ah. Ci quando senti qualcosa Se non Eh. qualcosa sta gente. Ci rubai su maccarone. No, Guarda. caccando offendere sempre, Ma ma ti stanno riconoscendo, che bu. Sì, Ah. ma tu non ti manco contento che ti riconoscono sta Ah. gente. Sto là, no, è un maccarone. Però Uè. senza Ecco, Valenti che siamo tutti buoni. Guarda, è una bella La verità, la verità, così come sto. Fammi dire, Sto buona così. Carolina, lascia un po' crappina, hanno detto io. Ah, perché? Perché hai non sai Che fare niente. Ah, sai, sei scritto Ciruzza! Oh! Un Alle, B! alle portale da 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 Ciro. Mi fai avere maccarone, che cazzo non me Non sai lo sto niente. buono. Lascialo andare. E chi tempi? Ah, yeah. Ho piacere. No, non no, fa- i soldi, il Che ne telefono. so? No, sai 50 centesimi, la macchina ci fisca fuori tutto. 50 centesimi la notte. Ciro, Eh, Ciru, fatto bidet. Aio, ma riuscite a cocco. Ciro, tu fai un bidet? Già te la sono andato, perciò. Ah, che non c'è la sono andata. Guardate, allora, ragazzi, ma vi spiego come sto lavando a Ciro. Cabagnaro. Ah, che te devono fare mica casa comunque. eh. Oh, Eh, voglio raga. capire, mi paura, sono in casa che a casa con telefono, eh. Uè, ma quando è buono, buono. Eh. Già sa, no, che mi fa? Che ma fa? Ma fa schifo. Non che non ti preoccupare. Si può... A dormire dopo rimane. Comunque. Ci vuoi spiegare come la faccio? Allora, praticamente a Ciruzzo, dato che è andato oggi non ci trasa, trasa solo io. Chi si pratica, prende la bacinella, tenga manca l'acqua capra. Prende la Eh. bacinella e la metto sul fuoco, cioè, no la bacinella, La bacinella no, con se roba fuoco. di per, no. Prendo la TL, a Tiana, No! A Diana, il sigaretto. No, no, la pendola! La pendola, questa scema proprio. Mamma mia. Ah, prendo la pendola, no, che la cosa La caccavella! la caccavella, ci metto l'acqua a rende, no a rende. Pigli pa metto un coppo fuoco, la faccio scaffare e metti tutte cose in da bagnarola. Pigli a ci metto a rende, o spingo la ratina sana sana stufina. E vabbè, E spugniamo il baccalà. e spugniamo il baccalà. Eh, Ciro, Peppi, curvo. Hanno detto che si stanno rubando la macchina. Ma che già tu, Ludovico, ma, la dieci macchina dieci Ludovico. ma che già tu, ma, ma fammi capire, ma come stai tu come Aspetta. siete io? Ciro, sono meglio di tutto quanto, salutami. No, che lui la coppia. Ma Dai, chi? Ludovica, Ciruzzo ti amo. Ciruzzo ti ha, Ciruzzo ti ha, Pure io ti amo. ti pigli in giro, ti sfottano. Allora, Ciro, allora, Ciruzzo, Ciro, vengono in meglio giro. tutto quanto. Ciro, Saluto. allora, Ciao Ciro. Paco. Ciro, chi non sta a sentire i consigli, mamma e papà, ma cariato non so, quindi Stiamo stiamo a sentire. stiamo a sentire, Stiamo a non sto a sentire. sentire a chi si stu non so, Stiamo a stiamo a sentire. sentire i film, sono tutto putto. Oh, ma, uè, ma, Mazzari. uè, ma tu mi fai fuori tu quanto. Allora, pure tu, Ciro. Allora, Allora, pure tu, ah. Ciro, tu Tu si ferma. Ma, sono ma, una no, femmina, ma, solo sono sono femmina femmina. no, ma, Oh, Stammi a no. sentire, stammi a sentire. No, ma, Si dà piano una femmina. dici- La prima cosa che c'è da chiedere. E tieni i soldi. Bravo, Ciro, bravo, Ciro. Perché noi ci fettiamo di fame, mo ti ho chiesto, dai in terra. E te- Hai fatto rame e ci pigliamo a te cosa. Uè, ma però a questo non facciamo venire. Bello, ti sono pato. E so ciò me te, oh. Un biglietto, un biglietto. Anzi, La fattavo sopra. Ma come te li spieghi? Perché fate su? Ha durato un po' bric e brac. No, la verità Sì, proprio con sconto. diciamo, essi si appaccheggia la macchina, tu te guarda la macchina. Teneva la pandarella. Comunque si entra non lo parcheggio, c'è sto stronzo, con cosa mi fiscariello. Ma quando mi avresti tu non capisti più niente, Carolina. Piace. Tu quando mi avresti... Ci vediamo, pure Ti Teresa. sputare in bacio, Oh, piace. Cari, Teresa pur ti ama. pure io ti Ti amo, amo tutti Teresa. quanti. Pure io. A me nessuno Ciao, mi- Chiara. Ci stanno Ciao, marito Chiara. con me che ti spiace, Ciru, ma non da retta, se o meglio, salutami a Checca, ti prego. Ciao Checca, poi Ciru, sentimi a me, zippo finuccio, andate. Ciro, allora aveva ragione. Allora, tu te tieni 16 anni, a 12 anni hai scoperto che la bandiera si alzava, quindi No, no. tu che c'hai 16 anni devi invizzare il finocchio nella terra. A dare qua. Però non fai figli, andare a casa che ti sei qui No, con no. te poi. No, no. Che dicono? Che dicono? Vediamo un po' che Che dicono. dicono? Tanto sei tu. Guarda, Non tutto si quanto fa, quando era non si fa, Ma- non si fa. Allora, Ciro, allora, sai perché ti Ah. offendono? Perché ti riconosci. Perché ti riconoscono, dici, guarda quando è brutto che... Ti ha fatto poco brutto, ah, ci ammettere. No, uè, ma però... ah, Oh, tu ci batti vicino a mamma, Ti te ha capi? fatto poco poco Uè, ma che sa Luca, sempre un capo a me, perché ma? Ma niente, Hai capito? Oh. Che dicono? Ah, ce l'avevano con Ciruzzo oggi proprio. Perché che dicono? Ciruzzo non so altro. Ciru, sai perché? Ci ha detto per un pisello, un po' si c'è. Voglio con piacere, lasciate Ya. stare, Vogliono un lasciate bacio Oh. tra Carolina e Carminuccio. Chi è? Tu, Carolina e Carmine mi piace. Chi l'ha che se ne aiuta? Aspetta, aspetta. Rimaniamo. Ma no. Ah, Va giù capitone a Ciruzzo. ma perché? Perché? Perché Ciruzzo. con Ciruzzo Ma perché oggi? Ciruzzo ha Guarda visto là, sempre. guarda là, Ciruzzo. Oh, Ludovica che sta chi ne sorte, Ciruzzo, scusa. Cioè. Ui, chiappa che. Tengo- Ludovica, io ti amo. Io voglio fare tre figli con te. Due femmine e uno maschio. E poi, e poi, e poi c'è E poi ha, No, ha fatto la canzone, e poi, e poi, e poi. di maschio e due femmine. Ciru, E non gay. Ciru, Perché gay? Ciru. A chiappa che sta della sola. Sì, ma. Fateli Stretta, renare, stretta, Ciru. fateli renare. E vi si tiene una sola. E voi mamma, che la me mi consumo? Vedi, danno zicarino, un bello zio. Si tiene una Scusa, sola. Ludovica tiene uno zio carino per mamma. Perché padre me ne è buono. Non se la vivi. Sola, sola, sola. È una sola per chi. Non so per chi. E la boh, chi se... Non motivo. Ne darete Ciru, frate. E di consolano. Sì, che cosa? Oh, Poi ero sto oh, zio. oh. A me corno, perché oh? Oh, quando mai? Mi si mette stare sta gente. La gente parla sei. Ma chi sta scrivendo con l'account tu? Non si capisce. Chi ha scritto con l'account tu? E che sta scritto? Anello vuole saluti tuo papà. Ah, chi sta... padre mi sta scrivendo una coppa all'account Ah, mio. con l'account tu. Padre mi sta scrivendo una coppa all'account mio. Chi va? Aniel. Anello. Anni, donna magneca, si sa una breccia, un grosso bacione sul melone. Se pure non tiene, quando te esci tu. Capito? Senza problemi. Allora, vediamo un po', vediamo un po'. Buon sapere sì. Allora, sono di Giuliano. Però viva Hai Giuliano. capito? Viva a Giuliano, sono nato a Giuliano, non moro per Giuliano, ma che altro paese. Hai Non capito? muoro qua. No, no, vado a qualche altro paese perché non si può, non si può. Anit, mettetevi in posa, voglio fare una foto. Stanno Aspetta. vabbè. E la fa. E si può Se fare ridi! video, perché si può fare video, E che quindi ne sai? siamo- C'è un video. Ha ragione Paco. Ciruzzo meglio, non pensa a nessuno, grazie. Ma non mangia fa sto sangue, ma non mangia fa sto Guarda, mi sangue. te una stoppa in capo. Ma no, i capelli miei, si metto solo, se vedono i perucchi, sono pazziando. ma. Ci Si vedono rubiamo, i caramati. ci rubiamo pure Emanuela, mo. Sì, Manuela. Emanuele, hai Ah, lo so. Ecco. Manuela pure Emanuele, io ti te ne amo. sotto. No, no, Manuela prima mi ha tu, no. Oh, Senti, fammi vedere poco, ci ci prima buona, era proprio la festa, Allora, la festa, la festa, ma Ah, stava la finestra. la finestra, eh. Era qua. No. Non lo so, non Che ne sto so. i- È questo. Sì, ah. Ah, faccio lo Guarda cazzo, come ci come vediamo sono bello. tosto, mamma mia. Ma Mamma com'è mia, bello. che Ed ecco, È bello. Vuoi che fisica che tengo? Pino, guarda pure tu. Wow, che capello che Troppo tengo. bello, troppo Guarda, bello. Troppo Come ti bello. vedi? Una Vedi una chiave, chiave. hai una chiave che proprio, una chiave. Infatti. Imbatti. Allora, fammi vedere poi questa gente in Ah, mezzo. vediamo, vediamo. Guarda, domande, domande, domande. Voglio facendo un paio di domande, però, per favore. Non voglio passare casa per casa per un gran capatello. Allora, ci hanno chiesto, si chiama Avers, all'Ocean e all'Ipercop. Vi vogliamo dire soltanto che Avers stiamo tutti i giorni. All'Ipercop si muta 2 giorni fa e l'Ocean pure quasi. Sì. Una volta a Eh, settimana. poi Chiaro stiamo pure sempre. Stiamo all'icola, all'icola. Ultimo a padel. Ah, no, praticamente stiamo a volte, a volte. Il sabato sera andiamo a Pessa o andiamo a Casorio oppure andiamo un po' girando dappertutto. Perché poi, quindi magari se... No, magari si ricci. Madonna santa. Magari ti sto trovando. Ma Quindi se ma- parla proprio. non parla. magari se volete uscire, non ci stanno problemi, sono un dramma, domandate a Ruvaca e ci daremo. se non Ah, c'è e tu che problema. parte di Giuliano? Giuliano. Giuliano Corso Là. Campana, nel centro di Giuliano, mezz'annunziata. Dove No, sta, dove sta la ho trovato là fuori la chiesa. A cercare i soldi. Annette, ci tu, sei Juventino, ma ti voglio bene lo stesso. Pure sei ti bello. voglio bene. Ui, Ah, hai visto? verrete mai in Puglia? Sì, sì, Ah, sì. Allora in Puglia, Allora. in Puglia dobbiamo andare a dicembre, dobbiamo andare in Puglia. In vacanza. Dobbiamo Andiamo a mare. Andiamo a mare là. Dobbiamo fare i eh, pugliesi. A quanti anni hai dato il tuo primo bacio? Il tuo primo Io? bacio è stato con lui. No, un altro. Un altro. Aspetta. Oh, oh, tu metti che è stato con me il primo vaso. O primo vaso con te. Eh. O primo vaso con te. Cioè, o primo t'ha già dato... No, o primo t'ha già dato... Nel senso che O primo con te è stato con te. è stato o primo con te. Allora Però sono stato io primo. o primo con te t'ha già... Scusa, quanti t'ha già incontrato? Era o primo bacio. Era Ecco, o primo era o con te. primo, che boh. Poi prima era precedente, Stefano... Oh, gatto in che Altra parrucca. cosa. Fatto di, piezza ma sta con te, ma cazzo che sto gatto aspetta! La carena Carolì! Piezza ma sta con te! È asciutto, cavolo. È asciutto. Ah, è asciutto, anche questo. Ah, Comunque stava dicendo. Allora, sta mamma dice, ah, lo stiamo. stiamo a verso. O bacio di Cristo. Un bacio. Ci stiamo Ah, spiegando. eh, sì, aspetta, e tu, A chi ha dato il primo bacio? il primo A me. bacio l'ho dato, è un ragazzo, era praticamente, lui mi ricordo tanto, Ma io tanto il mio primo ragazzo. La palla di Cioè, di figatura. Metti la palla. Madonna, oh, voglio Questo luce, qua, ma questo qua, va, mi eh. ricordo assai, il primo giorno mi diceva, Io? ma vita crema, quando spacci mi era brutta, una cosa incredibile. Aspetta, come ti hai perché sono brutto. No, nel senso che sei bella, Eh, però si chiama Potello, non so. Allora dai, che assumiamo quattro la respirazione. Sì, Ah, tu sei Ari. troppo bene. Ti stai giocando, eh? aspetta, e chi sei Giotto? Com'era Giotto? Gio, tanto Chi è ti- Gio? Ma sai ni... Ah. Ciru, hai Ciro, detto Manuele che trago cose soldi. Eh, Manuele, io tronco, Qua- io tronco i panni mio. Quando figliamo... Ciro, devi venire a Roma, Un se no bonifico. non possiamo sposarci. Io vengo Vado pure a mica a Milano Roma. per te. Abbassa che ti... Brava, basta che tieni i soldini perché Ah, senza soldi lo faccio, ma Prim- Venite a Melito. Ah, Meli, A Meli, Meli- Meli, ma Meli, passa- Meli, a Meli, Rofetito. siamo passati, però comunque non ci fermiamo. Che passaggio. Non è zona nostra. Non è zona Ah. nostra. Noi siamo tutta zona. Ma quanti noi siamo? Quanti piccoli siamo? 101. Ah, Sempre, sempre oltre Su, 100. sulla centinaia, poi ti Ah. Voglio anche i baffi. Ah, quando viene a Liverpool, avvisa. Allora, a chi ha già avvisato quando vengo all'Ipercop? La prossima volta metti molto. Allora quando vengo all'Ipercop metto lo stadio, ah, vengo per Coppa Ah. Coppa. Poi lancio Coppa. Già qua in macchina. Hanno detto, ma quando c'era tua Sais, già tenevi questo vestito in culo. No, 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 teneva la minigonna. No, io praticamente mi vide da lontano che io scendevo dalla pandarella con il parotto appeso, no? E Ah, scesi con una, scesi con una minigonna incredibile, ma una cosa incredibile. Appena mi vedette, se lo fui etto. Il ragazzo a sinistra è fidanzato. Il ragazzo a sinistra. Ragazzi, sei tu. Aspetta, voglio, ha detto Io sono a Luigi. destra. No, e sei tu perché Alla sei sono a a sinistra. sinistra. sei a sinistra. Eh, Ha detto cioè, Luigi, no, ha non detto sono Ciro, ma fidanzato. ci vuoi come compare il matrimonio? Voglio a Vincenzo, voglio Binge, binge, binge. Vincenzo. Vincenzo. Binge. Senti, Ciro, è vocale, allora le consonanti, le Ah, spi- consonantine, Gli risponderà i chi, Carolina, risponde. Chi è il, com'è il tuo uomo ideale? Oh, cazzo, succo! Ma te ne vuoi io, se vado in tranne macchina. te. Allora, praticamente il mio uomo ideale deve avere gli occhi sugli occhi, il naso in bocca e la bocca. Dolato, Cioè, qua, in qua dentro. No, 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 mi sembra- cioè praticamente lui c'ha da tenere un naso, ha da tenere le orecchie, una lingua, i denti in bocca e due cosce e due braccia. Il tank. No. Ma non sono buoni, capito? Esatto, ha dato nei soldi, ma Sì. pure i soldi. Ah. Però prima di questo ha dato nei soldi, se tiene i soldi è perfetto proprio. Il Ciro, quanti anni hai? Io, boh, non so. Dici le stronzate però. sì. 18 anni. Di testa ne ha due. Ah, io comunque tengo 16 anni, ah, vabbè. Comunque, non si lo sanno. comunque hanno detto che c'hanno l'uomo biondo, insomma bello biondo. dai. No, Ah, ci hanno aspetta. fatto tutto quanto biondo. Tutto, tutto biondo, quattro biondo. Proprio qua. per fare i Pikachu, qua. Non Ah. facile. Pikachu scelgo te. No. E comunque, che dicono, eh? Ma perché ride? Cioè, il ragazzo è fidanzato, non è vero. Si è Cioè, fidanzato? No. Non è fidanzato, voglio, quindi Ah. aggiungete. Ma chi è Quella parla della fidanzato? Ma fidanzata io? che chiama in da macchina quando sei con te. Ma io tu, ma io tu. Ehi, a sinistra sono qui, guarda. Eh no, Si che dà cazzo. poi- No, mi, Ah, ma, sì. mi sono lasciato con quello perché la cacciata. No, se l'ha stato perché praticamente... La regno delle parole, Che lui- No, ma come a casa? A sera, io ti a casa della voglio. A chiappa con una pottina, la coppa, un balcone, la sbattita in terra. Boh, aggiornammo in due Cazzo, minuti. ti scendo. Senti, Maria, Maria, ha detto che siamo a salire, noi ci abbiamo un caffè questo. Mario, scusa, ma io non so pigliare. Cioè, no. Mi sembra. Guarda a Paco Caritto, ah. Dai, Caroli si ne le Ciruzzo è meglio di te. No, vero, voglio a dice la verità. Difende, È proprio una prinza. Però, però, e se Cari. metti... Azzecca Os- un bacio, ah, yeah. un dacci. Giusto. Ah. State zitto, che hai lì prima tu. Prima stato zitto. Ah. Ancora vi dovete togliere il biondo. Vi confesso un segreto comunque, una spacci Ah. mi fa, ma non c'è chiuso, mamma mia. Caroli, quanto da fai a barba? Voglio fra 10 minuti no, capivo, La eh. babba, la babba me la Babba. faccio quando? Quando fa schifo. Che c'è che c'era? Perché hai fatto la barba che fa schifo. Ma che sai mi secco pizzetto? No, pure io no, voglio tenere pure io. È No, io tutto non quanto ce la la barba, faccio. te. Ah, già c'era non ha già fatto, già capito. Sì, ma con tuo marito, perché chi l'ha la No, chiusa? io faccio pure, io Uè, faccio ma- pure, chi sei uè, ma- Però c'è la senza mente trovo. Chi dai tu mi trovi? Tu meglio. Ya, voi ma poi c'è, Ma tu no, batti amore, giù. si ruba piace. E paro per Non un batte impressiona, ci siamo non passa, gioco pa spalla dopo. Ma fai schifo tu. Ah, detto Valentina, elimina qualcuno una coppa a Facebook, aggiungi adesso. Ah sì? Mandami un messaggio, mandami un messaggio, io sto Valentino, aggiungimi. Ah, mandate E io messaggi. cancello la Ciruzza e ti aggiungo a te. Contattate. Senta, Che non cancello io. A te c'è cancella Ciruzza, tanto ti tengo sempre a zucca. Caroli, hai detto che sei bellissima. Sa la verità, tengo un profilo Facebook troppo Sei bello. bellissima. E io guarda che profilo che tengo, ah. So- Caroli, so quando- Che bello. faccio? Quando fai un Ah. altro figlio? Un altro figlio lo faccio quando... Quando fa cambia marito. 60 anni. Quando cambia marito, perché chi si c'era tutto... Oh, bello, se io- non c'è un po'. Io sono- Con chi senza buono figli figli, perché a sera quando si va con quando se la vivi, ma vedo un E poi fa tutto figli Oh, scemo. io mo mi Eh, la va. oh, quello- Mo mi la va. No, no, tranne me, fa tutto figli Io scemo. mo mi la va. Quando? Non mi ricordo. Ti Allora, ricordi quando lavate i piedi? poco tempo Poi, ma fa. tu quando te la vado a cercare? 7-8 mesi fa. Perciò sta puzza. Perciò, Giuseppe, ma no, io sento la puzza di morte. Tanto Per zitto, su, tanto che è zitto, molto. che ero più ti dà raccolto differenziato a chi. Ti Ah, preoccupare. no, umida. Sì. No, Hanno non chiesto se lei siamo sa. tutti single. Allora, tutti sì, single. siamo tutti single, tranne lui che lui è Sono fidanzato. feta ansalata, Cristo. Cristo feta ansalata. Ma tu non sei single. Io sono Ah. single. Tu sei frate. sposato, ma tu sei Sposato, mamma e mia figlio. E teniamo un figlio. Oh. Chi sta? Che schifo. Ma che cazzo è? Quello ne... Scusa, ma uno va fa nascere uno struzzo, no? Per forza di essere sposato, no? Ci hanno è fatto single. la prima fotografia che ci hanno fatto. Ah, guarda qua. Fammi vedere. Per- Guarda, Fammi vedere, fammi Wow, vedere. come facciamo so brutto, così sto. Ma come sono tosto in sta No, foto? quanto sono brutto. Sì, ma troppo bello. Quasi siamo proprio cessa a mettere, giusto? Ma te- ma che che la fa? Sono troppo fresco, mamma Anche mia. aspetta, fammi vedere. Dai, tra Le panetose, perciò... Voglio mancano 10 minuti che camma sta qua. Vai, diciamo, la partita Allora, per 10 minuti. Quindi voglio fare un discorso finale a tutti quanti. Allora, a breve io mi faccio la coppa al balcone e faccio un bello di rap con la da bucchina che sta là. Capito? Ci sono pure la cavami a fare così. Tanto sì. Allora, faccio con bufasto, tanto sfida. Aro. Ma chi? A patata. Ma pensavo a me, ma. Ah, E fare un bello di rap con la grande lotta che sta là, che la notte, che siamo terrone, ignorante, a fissa che la cosa. Caroli. Hanno detto che la puzza che sente perché mamma ti lava vestito. Caroli. Caroli. Questo vestito Caroli. sta sempre tutti i giorni da là. Caroli. Sai perché? Perché... T'hanno offeso, ma. Caroli. Maria, Maria, è contenta che siamo single. Maria, aggiungici su. Maria, aggiungi. Maria, se puoi uscire con me, già sai, no? Ah, uno che non ero notte. Ma faccio faccio. Oh. Chi ti stai scendendo? Stanno arrivando le fotografie, Caroli, guarda qua, quando ce ne fanno. Ah. Guarda. Hai visto? No? Ma siete papà, spazzimma ballare la gente, per voi. Siete papà che cazzo assaggio, sarà la verità. Senti, leggi sta cosa, niente che fa questa cosa, eh. Fate un Tug Life, mu becchi, aspetta. Allora io, va, metti, oh, Faccia, vola, fammi un guardare, fammi un guardare, vola, fammi un Tug Life. State zitto, state zitto. No, ma... ma viene un Tug Life mo in questo momento, Aspetta. però sto pensando. State zitto, Ah, così, vai. state zitto. Ah, così potete trasporto. C'è cosa scompare. Fammi giù, fammi giù Tug Life. Fammi giù Tug... Ah, tu mi viene un Tug Life bella e buona a me. Ma dice, Piace. Allora, questo è Eh. Tug Life. Vestito è costato 350 euro. 350 euro. Chi è? Wow. 350 euro. E chi ha fa con 20 300 euro? Cazzo. Mi sono bugiato lingua e lingua, tengo due lingue in bocca, sono appiccicato. Hai Sirius Black che si vai a verso, ti offrisse uno cecchetto. Che già sta ambriaco. Allora, Ma va tu, Black! Fa una cosa, fa una cosa, posto in rusichetta, rammella i spizzi che me ne va che... Cioè, e faccia la spesa studiatura, non si può mangiare niente. Perché ci fa male in bocca? No, sta fa la dieta. Questa si chiama come te, Carolina. Oh, vai. Hai te li salutò. Ciao Carolina. No, a me è bella mi saluto su, Ah, cioè, mi ciao. sento proprio... Ha detto Ludovico, ha detto, ciao Ciru, ci vediamo all'attare, solo se tieni i soldi, ovviamente. Hai Sempre sì, hai sì. A posto di scambiare a fedina, scambiate il Scambiamoci- portafoglio. Bravo, Poi- io tronco mi con tre euro, e tu mi lo due, con 100 euro. Come Che meno. fai, 100? Ah, boh, 100 euro va a parà. Non c'è fatica. Ma fatica. Che fa? Ma c'è. Ah, te guarda in macchina Ma con da uscita. fatica, mi piace. Fatica tutti i giorni. A Rovati, piace virare a zappalo, ok? Ah. Carolina, tu perché ci fa... No, non ti fa Carolina. Carolina, tu dici. Forza Udine, pago, Allora, pago, io tifo una Cavolo. squadra. pago, pago, pago. Oh, sta zitto! Cazzo zitto, se non hai capito, faccio battere in tavola, se no. Allora, stiamo dicendo. Io tifo una squadra, 'a squadra di Carolina, quindi siamo noi una squadra, io e voi, siamo 'a spazzimma d' 'a gente, guagliù! Guarda, so' un po' bello come si fa, eh, Bella proprio top. 'O friddo 'ncuollo, eh. Ah, giusto, è piccirino, tiene vinta. Ma che si fa sempre che chiagni sempre, Quando signora tu. abbandisci, mamma, Ma tenga un cugino proprio scemo. Sì, sì, non finisce di chiamare, ma cazzo c'ho l'iPhone 6. Poi ma tu quando è comunque... Ok, noi Ehi, Tanto non io te l'ho vai. già accattato, guarda. soltanto con tengo in gestione. Tu dai inizio sto mantenendo. No. Ah. Tu lo sto mantenendo. Uè, ma io Sì, che stanno a scuola non ci voglio. Rosse Light che ci vuole scusare tutto quanto. Come Capì, uè, ma... Va bene, facciamo allora. No. Sono grande puttana che sta a Oh, fare. shh. Ma guarda fa. Zucchero! sta? Non si dice. Sinacche, che sta ancora dando un ne. No, chi t'ha detto? Io... Uè, ma io... Sì, sono tutto Ma- quanto che sta ma- grande zucchero. Ma io chi stanno non voglio ir a scuola. Oh, due a scuola. Eh, No, perché non vai a no, scuola? Allora a fatica come la guarda in macchina. Bella fine ha fatto per Vabbè, ma uè, posso questo? Mamma, vattene, papà. Eh. Sta gente che vuole essere baciata da te. Chi è geloso però? Baciata da me. Carolina. Con la lingua. Gioronghino un Con- bacio, con la ma lingua. dai. No, sì, No, ti fai tu usato. no, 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 sì, no. mamma, tu non ci puoi Ti dare. usate in merda. Tu sei sposato, Ti ma... usate in merda. No, ma... Mo vedi. Guarda che stai fa. Ah, Ci c'è, c'era. A cocru. Ramonite che stiamo troppo bene. Ah, boh, io Ramone ci vede bene. Ah, boh, una roppia. Questo non vorrà perché si fa tu usata, però la bocca ci Aspetta. usa essa. No, no, non fai. Non Inizia Juve. Che ore sono, ragazzi? Ci pago fa pace con te, Ragazzi, forza che io. ore sono No, che dobbiamo fare pago. saluti, ragazzi? Mancano 5 minuti. Pace. Allora, ragazzi, Allora. io vedo un po' cananza. Allora, ragazzi, siamo arrivati alla conclusione di questa diretta perché io sei a cominciare io perché si chiama mi schiatta non guarda. È normale. Amen. Allora, ragazzi, spero che questa diretta comunque vi sia piaciuta, vi siete divertiti, abbiamo variato tutti insieme. Vi ringrazio che ci avete seguito, comunque se eravate nascendo nei voi, quindi 130. Ma pensa che- Arrivate a 130. scendi loro, no, gruppi gente di spazio, tutto hanno convinto per a stufarci i cazzo. Oh! Tata, zitto, non mi fido. Ah! Allora, quindi sono contento di questo, quindi vi ringrazio, vi mando un bacione forte forte. E che vi volevo Ah. dire? Che vi volevo dire? Seguiteci sempre. Seguiteci sempre, dappertutto. Sempre. Condividete, mettete mi piace, commentate, facete, sputtite, battite. Sempre- Basta che condividete i video, poi. Sempre, Oh, Niente. Allora, chiamateci il fest. sempre, ah, per le vostre feste, se Dici un volete, numero, Carolina. se volete Carolina alla vostra festa, venite Eh. me su sei, Oh, bello. un frate bello, un frate bello uscente. Eh, vengo pure io. Allora, praticamente veniamo a fare la festa. Lo spettacolo dura circa 50 minuti, quindi è quasi un'ora. Ora dopo fatto lo spettacolo ci facciamo le foto, facciamo le stronzate, via, E e ci poi andiamo. suoniamo. Però, ad chiamare al numero che è 389 59 come fa? 59 78 777 a quanto da Dabba sette. Comunque volevo salutare scrivimi dei Carmela. Sì, sì. Aspetta. Ah, Carmela Fato, che sta facendo Scrivi un qua, saluto. allora. Ciao Carmela. Tanto Carolina, Numero- numero... per Carolina, le scusa. feste, numero per le feste 3 Che bella 8 barba. 9 7 sì 59 79 7 7 7 ha scritto buona quanto la base vai Ci hanno fatto le fotografie con l'iPhone in mano. quando siamo ballini Salutiamo, Troppo bene. non salutiamo perché Allora, ragazzi tre allora, minuti inizia È stato un Juve. piacere pazzo, è stato un piacere pazzo, proprio è piacere stato un pazzo. proprio piacere pazzo. piacere grazie a tutti per tutto e per tutto Un bacio. Vi bacio mando un a- grosso bacione a tutti azzeccoso quanti. più azzeccoso che ci sia quindi noi vado a lavare i panni chi si va a lavare i piedi Prima che la vociata. chi si va a lavare pochi dentini E forza Juve. Ragazzi, facciamo un grosso saluto tutti quanti insieme con la frase. Sì. Ah, bravo, si battendo buoni. eh. Ah, ragazzi. Allora, uno, Ah, due, fornì con Fischetto. Uno, uno, due. uno, due, Aspetta, fu la partenza. Do io e via. Vai, ah. Matteo, Vai, ah. eh. One. 3, Due, 2, 1. uno. Si la spacci la gente. Ciao, Ah. laggiù. Ciao, voglio. Stacca loco, piecora. Va, Ah, va, allora forza stacca. Juve. Stacca alla re, Allora, Oh, mi attaccata. Arrivata, attaccata. Ciao, Ciao, laggiù. ciao, Ciao, ciao. arrivederci.